Góðan daginn, Ragnar Þorragnarsson heit ég. Þetta er íbúðin mín. Eins og þið séu að það er þetta nú freka frumlegt. Ég hafa þetta að koma nýja þáttahjólar. Ég kemur þetta helgi. Þetta verður bæði herbyggið, þá ættir að snúa samstæðunni við. Nú löpum við lengra hérna inn. Hérna kemur stíu, þetta er stíu upp á loft. Hérna er síðan stofan, hillur samstað, það sem er ofan á hátalari, samstaðan í hildsinni. Það er hlut sem kem ekki til með að nota mikið. Það er mínibar. Nú hér er annar. Rosalega flott og frumlegt. Það er klukkan mín. Þetta er sófinn mín. Sófaborðið. Eldavélin. Þessi eldavél, hún er í notkun. Ég reyndi endara að þetta er reynda gasi á hana. Opnin í lagi og sjálf eldavélin líka. Sennilega sjá við ekkert inn í hann. Það náðu okkur kveikjara. Og sést betur. Þetta er gömul gaseldavél. Hún er dönsk. Hún er frá hennu 1940. Hún er flöskugasvél og fótum. Hún er þrjár hellur. Allar við skoðir. Svo er hérna hinn helmingurinn. Örbylgjófnin blessaður. Og vegskraut. Kryddin, diskarnir mínir, talstöðin mín gamla, teppið sem að mamma eða amma gerði, eldhúsborðið mitt og svo þeir 200 með ríksjóðu. Þarna undir er svo mynd af fjölskyldinu minni. Ég er bara ekki búin að taka hann af þar sem er svo mikið rík hérna. Þetta er leiðin út. Þetta er inn í auðvitaðalinni. Ég ætla að gera svolítið við hana með kýtti. Þetta er þvottaðal mín, fyrstum síðan. Hinn kemur morgun eða hinn. Vasknóin. Hérna skola ég þvottinn. Mjög flott, sjálfsagt myndi fólk segja þetta þannig. Við hérna þetta myndi ég hann. Þeytu og pressuvinda. Hins vegar séu ég með allt sem ég þarf til þess að geta það búið. Vonandi njótið bara.